السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومواله لا حول ولا قوه الا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي امين يا رب العالمين تكوتنكو حاضرين والحاضرات Muslimin wal muslimat jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Segenap untayan syukur kita persembahkan kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala Atas kudrah dan iradahnya Allah pertemukan kita di masjid yang mulia ini Dalam rangka menjadikan salat maghrib niatnya i'tikaf kita duduk bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan tujuan seluruh aktivitas kita bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala teriring selawat dan salam kita persembahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam contoh teladan uswah hasanah bagi kita sekalian Guru-guru kami hadirin wal hadirat muslimin wal muslimat yang berbahagia Untuk mengisi kekosongan waktu ini mari sejenak Kita melihat mereview ulang murajaah ilmu-ilmu yang pernah disampaikan oleh guru-guru kita di tempat yang mulia ini Diawali dari sebuah pertanyaan Kenapa Al-Quran selalu menarik untuk dikaji? Diteliti dan didalami. Apa sebabnya? Kalau kita melihat jawapan para ulama, ada beberapa sebab kenapa Al-Quran menarik dikaji dan diteliti lebih mendalam setiap saat, setiap waktu. Di samping karena alasan Al Quran sebagai mukjizat, di samping karena Al Quran berpahala tatkala kita membacanya. Siapa orang yang membaca satu huruf dari Al Quran ia mendapatkan sepuluh pahala. Walakul alif lam mim harfun kata Nabi aku tidak mengatakan alif satu huruf. Alif lam mim itu satu huruf. Walakin alif harfun walam harfun wa mim harfun Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf Membaca alif lam mim dapat 30 kebaikan Baca bismillahirrahmanirrahim di dalamnya ada 19 huruf Kali 10 190 kebaikan dengan jumlah ayat Al-Quran dan huruf-huruf yang di dalamnya Bila kita baca berapa banyak pahala yang Allah berikan kepada kita Di samping itu Al-Quran menarik dikaji Bisa jadi karena usluk dan gaya bahasa yang digunakan Sehingga Al-Quran itu Salihuz zaman wal makan Selalu relevan Dengan perkembangan zaman dan waktu Kesempatan ini ingin mengajak kita semua untuk melihat salah satu sebab kenapa Al-Quran menarik diteliti dan dikaji lebih mendalam. Bukan hanya diteliti oleh umat Islam, bahkan juga diteliti dan dikaji oleh orang-orang non-muslim secara akademik. Jamaah sekalian, salah satu sebab kenapa Al-Quran menarik dikaji karena Allah punya ragam cara punya ragam metode untuk menyampaikan pesan-pesannya dalam Al-Qur'an. Pujut Al-Qur'an galak sampai-sampai kita baca, galak sampai-sampai kita kaji karena di dalamnya Allah punya ragam metode, punya variasi metode dalam menyampaikan pesan-pesan Al-Qur'an. Mana metodenya? Di antara metode itu adalah pertama Allah ketika ingin memberikan pesan kepada hambanya di dalam Al-Quran Allah menggunakan metode Al-Hiwar Dialog Baik antar satu orang dengan satu orang Antar satu orang dengan lebih dari satu orang Silahkan kita buka Al-Quran Berapa banyak ayat-ayat Al-Quran yang isinya Adalah dialog-dialog Sehingga tak kala kita membaca Al-Quran Kita seperti sedang dibawa ke dalam dunia dialog itu Lagi orang nonton film Lagi Lagi orang nonton drama Lagi-lagi Pujud Karena muncul dialog di sana di dalam Al-Qur'an ada dialog Nabi Ibrahim alaihissalam dengan anaknya Ismail. Ada dialog Nabi Nuh alaihissalam dengan anaknya Kan'an. Ada beragam di dialog bahkan ada dialog Nabi Yaqub alaihissalam dengan anaknya Nabi Yusuf alaihissalam. Ada dialog Habil dan Qabil. Ada dialog Nabi Musa. Dan ada beragam dialog. Maka di antara metode pendidikan dialog. Maka ada pengajian kita nyopi, na dialog. Dialog itu menyenangkan. Orang bisa tahu sesuatu yang sebelumnya belum dia ketahuinya, sesuatu yang belum ia dengar, sesuatu yang belum terbuka pikirannya. Tatkala ia berdialog, terbuka pikirannya, tahu jawabannya, mencerahkan dirinya. Dialog. Maka tanya menyenara ana bersering dialog. Tanya guru dengan siswa benar dialog. Tanya dosen dengan mahasiswa benar dialog. Tanya tengku dengan santri benar dialog. Tanya pimpinan dengan rakyat benar dialog. Jangan sampai dialog putus. Dan ini cara Al-Quran menyampaikan pesan kepada kita melalui dialog sehingga senang kita di dalamnya. Ci menyenara dialog ceramah mono, tapi tapi mono model ceramah, hanya dialog. Tentu tidak menarik. Mamiya si gogo, go. menarik. Tapi mian tapi tapi, hanya menarik, hanya variasi. Berapa banyak siswa kita, berapa banyak mahasiswa kita, berapa banyak anak-anak kita, mereka bosan dengan belajar. Kenapa bosan? Karena metode mengajarnya itu-itu saja mulai tahun 2006 sampai tahun 2020 menteng taban metode mengajar. Maka dalam istilah disebutkan at-tariqatu ahammu minal maddah, metode jauh lebih penting daripada isi. Metode jauh lebih penting daripada materi. Metode jauh lebih penting daripada kurikulum. Yang kurikulum kata susun mengadap RPP macam Allah RPS dah cari. Waktu apa kehaba? Waktu menyalurkan informasi kepada siswa, kepada murid, kepada anak kita. Model tu ada keruhiphan aja-aja. Model cerita juga, yang punya gali pengalaman masa lalu masa lalu ganyan. Yang kenyau sebab anak ia meminta belajar pojut. Karena tidak ada variasi metode. Lihat Al Quran menawarkan ragam metode. Salah satu di antaranya Al-Hiwar Dialog Satu Yang kedua Dalam menyampaikan pesan-pesannya Allah subhanahu wa ta'ala juga menggunakan metode Kisah Jamaknya Al-Qasas Kisah-kisah Maka sepertiga Al-Quran Isinya kisah-kisah Sepertiga Al-Quran isinya kisah-kisah Di sana ada kisah Nabi Adam dan Siti Hawa Anaknya Habil dan Qabil Ada kisah Nabi Nuh dan Kan'an Ada kisah Nabi Ibrahim AS dan Ismail Ada kisah Nabi Yusuf secara lengkap diurai dalam surah Yusuf Ada kisah-kisah tokoh-tokoh yang tercela. Siapa tokoh-tokoh tercela? Ada kisah Abu Lahab Ada kisah Abu Jahal Yang kerana Abu Janda Tapi akai Abu Janda na. Kamu wakili Pak Abu Lahab Banyak kisah Ada kisah Rasulullah Ada kisah Ashabul Kahfi Ada kisah tokoh-tokoh terbaik Seperti Luqmanul Hakim Habil dan Qabil Itu tokoh Diceritakan dalam Al-Quran Meskipun Al-Quran bukan kitab tarikh Meskipun Al-Quran bukan kitab sejarah Tapi isinya mengandung kisah-kisah Yang real, realitas Bukan fiktif Memang ada butuh Maka kita nyawa menyata undang Nah cara anak-anak umid Bukan hanya sekedar Mengundang pondongeng sebab dongengnya memang ada dasar hayalan ni. Tengah tak duduk-duduk nak dongeng siapa-siapa. Tengah tak tahu-tahu kai tu duit dongeng dua buah siapa. Mari kita ubah. Bukan pendongeng. Pengisah. Dikisah. Jamun tanya atau ubud. kadang mak tanya. Kepegah apa tanya. Beroh-beroh putuh. Hanya dia tepuk. Dia cerita jamun. Ya hanam dah Aduh cerita putri pukut sabi-sabi. Aduh cerita maling kundang. Padahal dalam sejarah ada al -qamah. Yang durhaka kepada orang tua, pujiat maling kundang, tak ada yang dapat pegah. Alkamahan ada pegah. Dalam kisah sejarah ada kanan yang durhaka kepada orang tuanya. Berarti kan maling kundang dong? Belajarlah memberikan kisah kepada anak dan kepada siapa saja untuk memberikan pelajaran. Kisah-kisah dalam Al Quran tidak terlalu penting tanggalnya dan harinya. Yang jauh lebih penting makna dan kandungannya. Hanatat penting kita nyo dah depu pajan Nabi Adam alaihi salam merempok dengan Siti Hawa di Jabar Rahmah. Puro hanatat penting. Hana tak penting bagi kita nyo purau poh padim Nabi Ibrahim alaihissalam diceruk langapui le raja Namrud. Nya tak penting. Baik, tanya ni pertanyaan. Tanya kadang-kadang memang pertanyaan ayah anak tak penting dan tanya dengku. Nabi Ibrahim pajan kapan dilemparkan ke dalam api oleh raja Namrud? Dengku dengku tak ke gara-gara nyan pertanyaan. Tidak perlu, tidak tidak terlalu penting. Tanggal-tanggal dan harinya yang jauh lebih penting. Apa maknanya? Maka kami sering menyampaikan pada saat kita membaca Al-Quran Pertama bacalah untuk diri kita Untuk mencerminkan diri kita Untuk bercermin Kalau <tuh -tuh> kita baca Al-Quran yang kita baca Bujut cermin ke dalam Wati ilai segala minta cermin ke gop Segala minta lho gop dah wati ilai Ngan pun tak lho Ngan Al-Quran Kalau kita baca Tabbat jihada abilah abil watabat kau ingat tengah Ke Abu Lahab Nah pernah ingat ke dah tu Pu idra ku na akai-akai Abu Lahab Yang banyak orang kan tak kalah baca Tabat yada abi lahabi watab Dia hanya mengingat kisah Abu Lahab Tapi lupa evaluasi diri Apakah saya punya karakter Abu Lahab? Yang kena evaluasi Tengok kan baca tabat yada Oh nyada Abu Lahab Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil Onyan raja Abraha kallum. Pernah enggak kita evaluasi tatkala baca alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fi sampai habis? Lalu kita bercermin adakah sifat-sifat raja Abraha pada diri saya? Baca wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir tentang orang-orang munafik. Tanya-tanya eh, ada kala orang munafik dengar dekat gerak, bukan gerak dengar dekugop. Harusnya kita evaluasi apakah saya punya karakter orang-orang munafik. Oh nah. ubah. Ni ubah. Tiga pina, pegah. Pegah dia. Ni ada Baca ayat munafik. Kan kerau ku. untuk tunjuk-tunjuk gaup. Dua orang munafik. Untuk tunjuk-tunjuk gaup tak kan. orang pelajaran sehingga. jinau, orang le urung tunjuk gaup. Daripada tunjuk drawah. Karena kadang pi Quran tak baca kegap. Kan ke Quran tidak mengevaluasi dirinya tapi mengevaluasi orang, orang lain. Lagi orang buat kitab ikhlas, bab ikhlas. Nya ladom ke buat bab ikhlas, nya kan kena perbaiki dirau supaya ikhlas ibadah kan. Untuk yang kun-kun ke gap drone hanya ikhlas. Nah, juru-juru Cuma hanya mandu. Tapi munya dapat dapat du. Watai baca dari nyo pelajari bab sumayang. Kadang kan untuk ta evaluasi ra tu puka buto ira ku sumayang. Tapi evaluasi go. Rata-rata seperti itu. Meskipun tidak semuanya. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah. Ketika dikisahkan Bani Israel di dalam Al-Quran. Bukan hanya sekedar ingat tentang kisah Bani Israel. Tapi kita harus evaluasi diri Apakah saya punya sifat-sifat Karakter Bani Israel pada diri saya Kibuan karakter Bani Israel Ya Bani Israel Azkuru ni'mati allati an'amtu alaikum Wa anni fadaltukum alal alamin Hai Bani Israel Kuin Allah Azkuru ni'mati Ingatlah akan ni'mat-ni'matku Kata Allah Letat kebi ni'mat li Allah ke Bani Israel Bani Israel wa anni faddaltukum alal alamin salah satu nikmat yang Allah berikan kepada Bani Israel wa anni faddaltukum alal alamin hai Bani Israel Kujadikan engkau sebagai umat terbaik di muka bumi bahawa tayang hmm. tapi ingkar kepada Allah subhanahu wa ta'ala nyaris hampir seluruh para nabi lahir dari keturunan mereka hanya Bani Israelnya mereka hebat Bani Israel itu Dijelaskan dalam Al-Quran Mereka orang-orang hebat Mereka punya ilmu pengetahuan Haya Bani Israel Tapi karena kufur ni'mat Mereka bunuh para Nabi Mereka benci kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dikutuk oleh Allah Salah sabah daripada azab Allah kepada Bani Israel Mereka dikutuk menjadi kerah Kunu kiradatan khasiin dikutuk menjadi kera yang hina pujut karena ingkar Baik sampai tanya wajah belajar Bani Israel ni yang ya tu untuk evaluasi diri. Todra ka tu. Kak gebi ni amal le Allah Subhanahu wa taala. Barau hana kerja, nyo kana kerja, ni amal. Barau kalau tamu kawin, nyo ka tamu kawin, ni amal. Barau matang jak dengan tapak kajak dengan tangan Ni amat Barau kalau mena rumah Nyo kana rumah Ni amat Barau kalau mena nu Nyo kana nu Ni amat Barau kalau mena keluarga Nyo kana keluarga Ni amat Barau kalau mena jabatan Nyo kana Ni amat Tapi berapa banyak orang kufur Ni amat Okay Bani Israel je Diazab dihinakan Allah subhanahu wa ta'ala Awalnya Bani Israel itu adalah orang-orang hebat Tapi karena mereka kufur kepada Allah Atas ni'mat yang Allah berikan kepada mereka Mereka menjadi umat hina hmm. Nyo yang yodoh hmm. Nian baru tak cek evaluasi pribadi Kalau tak evaluasi kampung Kalau tak evaluasi kota katanya Kalau tak evaluasi provinsi katanya Kalau tak evaluasi nanggrawa katanya bila berkaca dan bercermin dari kisah-kisah Bani Israel. Maka yang jauh lebih penting adalah isi kisahnya. Tanya anak muda. Kisah Habil Kabil. Yang kisah ke tanya anak muda. Icok cewek legop. Kaipoh ngoh ni Itu kan kisah Habil Kabil. Tidak mau dinikahkan. Karena dianggap pasangannya Habil jelek oleh kabil ipoh habil ya dek kabil gara-gara -gara. pasangan kena lagi yang perselingkuhan terjadi itu sebabnya berkaca pada diri apakah saya habil atau saya kabil mungkin kan urung tapoh kan tapoh langsung mati lagi kabil ipoh saya habil tak dengar, tak hina, tak caci, tak maki pohcit Man poh bacu-bacu Poh bacu-bacu Tapi berbekas Seperti paku Lagi labang Wata takok dengan pala bak bintih Hap labang mutuahnya Masih ada bekas-bekas di bintis Bak bintih Tengah bekas Walaupun kata tarik Tapi bekas kena Makaji ji kenal ada orang Karena pemaah dah talau Kau pemaah kah Tua kuhan Kenapa? Sudah dimaafkan. Tapi dua gohan, pujut eh bekas-bekas. Mansi go tadi nak go, dua go le go puik kau? Okeylah bekas, hana berat bekas. Nyo ti uro mi hana tenak go hana kan? ke. Ti uro mi hana kun go go ham pas ke, matam lidah kan? nah. Dengan urung hawa ku ko. Matam. Akhirnya menjadi persoalan. Jamaah sekalian Kisah Al-Qasas Salah satu nama surah dalam Al-Quran Kisah-kisah Uniknya lagi Bapak Ibu Hadirin yang dimuliakan Allah Kisah-kisah Para Nabi dan Rasul Tokoh tercela dan tokoh-tokoh terbaik di dalam Al-Quran Kadang tidak disampaikan secara khusus Dalam surah-surah terdendung Kisah Nabi Adam itu. Yang menyebabkan kisah Nabi Adam Nyan padim padim bah surat na cerita tentang kisah Nabi Adam. Al Baqarah na, bah surah surah lain na. Timbul pertanyaan, pekan han musu ni hawa tanya kan matuji? Nabi Adam Al Baqarah mandum babe cerita ini. Cerita Nabi Nuh babe bah Tapi Allah Subhanahu Wa Taala kadang mengulang kisah satu tempat satu surah di surah surah yang lain. Apa tujuannya? Tujuan pertama itu menunjukkan pentingnya kisah Pentingnya pelajaran di dalam kisah itu Maka kisah itu diulang-ulang Kisah Bani Israel diulang-ulang Kenapa? Karena penting kisah Nabi Isra Bani Israel itu Kisah Nabi Adam diulang-ulang Kenapa? Karena penting isinya Maknanya kandungannya kepada kita Diulang-ulang Di samping untuk menari, Lagi tanya Ujah Omedan Tengku menyuruh tanya tajak umedan, tak budah tajak dari ino lencang garam hap, takik motor, adakalanya tajak nga undah hap, truh Cunda Watih truh Cunda pun tak bua buah pun tak kalat. Monyet, tibin. Tajak ajutu pacu-pacu-pacu tak kalat, babi jalan, buah babandu. Ha pro pun tu ai pun tu kat pi bua ha pro ko de sok ji rata jalan uyunun bua mandum sampai tro medan bua yang nan saja di samping kiri kanan danyo nan menarik perjalanan pane menarik bua mandum kalau ke lek kapalo ro ro ko hibu ai bua mana mandum uyunun yang tro medan nan menarik Pajan, menarik... sehingga merempok gedung sampai cundang Haaam Tajak Kak Bro jalan ni kandang kandang Dengar kau Nyai daya tarik ha? Haaam Takalan wiyunun no, Nak rumah-rumah warga Di samping rumah Kan hanya rumah Tapi nak bak kaya Minta mahal agak Tajak Laju untuk kamu rumpuk belang Jumpa muli Haaam kalau jadi variasi kehidupan ini. Kalau tidak, terus Teruk depan talabu. Kau tak boleh di. Mana punya pisang talai, pandan labu pisang talai, lukis panggung pisang talai, simpang muliang pisang talai. Teruk medan pisang talai. Hanya ada yang tarik, hanya variasi. Ha, teruk tamiang, bak sawit, dum, bak sawit. Teruk medan, hanya lebat yang ada motor, Honda, macam kenderaan. Itulah daya tariknya. Maka Allah kadang gambarkan kisah Nabi Adam untuk gelingku oleh kisah Nabi lain duduk oleh dan seterusnya kecuali kisah Nabi Yusuf alaihi salam yang secara lengkap digambarkan dalam surah Yusuf sebagai bentuk kajian kepada kita maka Allah ciptakan beragam kedanya apa je supara mangat tak kala tidaknya tak andai nyo mandum kedanya ciptakan oleh Allah hitam mandum nalah kak Hana hana dah tepat pegah lagak punya hitam dia mandum. Mandum dia hitam mata, hitam ego, hitam baba, hitam bibi, hitam mata bapa dan hitam bandum dia hitam. Tidak ada variasi, tidak ada daya tarik. Atau putih dia mandum. Kah hana hitam. Atau ganteng dia mandum, punya ganteng dia mandum. Kah hana urang bro. Atau bro dia mandum, kah urung ganteng. Atau cantik dia mandum. Kah urung, nah urung, hana lagak. Allah ciptakan variasi warna kulit Allah ciptakan variasi kena puja supaya indah nak urung untuk kulit warna hitam nak urung kulit ke tawu matang ladom tawu belang. tawu kuruku tawu busuk pokoknya kuning langsat macam-macam kuning bodrin pokoknya -ba macam-macam yang kita menarik dah kalah lagak abuahnya puja Lagak okay. ke? Pujuk lagak. Mata ke nyan hitam menjampung pirang. Inan hi lagak ke udah kelai. Lagak tak ada. Senang tak menumpuk okay. Variasi. Tapi Allah tidak lihat bentuk fisik ini. Biarpun kita beragam fisik, warna rambut beragam. Tapi yang Allah lihat hati. Inna Allah la yang duru ila ajasamikum Wala ila suarikum Walakin Allah yang duru ila kulubikum wa amalikum Maka Bukan hanya sekedar memperbaiki luar Tapi juga memperbaiki dalam Karena sekarang banyak orang sibuk memperbaiki luar Lupa memperbaiki dalam Menyebab surah ibu-ibu Yang pasang berbagai macam wardah lipstik, Buh Bapak muka tak kaya buh kan Nantang ke bapak ruang Pujih Hana ke bawah warung. Hana tahu kalau menyenasokan babar warung geboh. Cuma kerana ayai kalian legok wajah, gebohlah lipstik, gebohlah bedak, gebohlah berbagai macam aneka sebagai bentuk penghias wajah. Bukan tidak boleh. Baik sampai hanya wajah dah hias tapi hati tidak pernah kita hias. wajah lagi syahri ini, ate lagi ulu benda han cocok bertaat kepada Allah fisik indah hati indah fisik tidak indah Allah yang yang Allah lihat adalah hati dan amal kita ini penting sebagai evaluasi diri muhasabah jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala kalian rau evaluasi diri Baik sampai hanya penampilan-penampilan luar mata. Penampilan luar dalam hana. Ini eh, persoalan. Pada nala tu murung jina. Tak mahu ku. Bebu. Tak mahu ku. Tak mahu Banyak. Kenapa? Karena hanya fisik. Kata agim. Bila nak pernah lungkalan sabah kata Agim. Dia pegah lihat agim mana? Kalau engkau ingin melihat apakah dirimu ikhlas atau tidak, lihatlah pakaianmu. Kalau pakaian luarmu lebih bagus daripada pakaian dalammu, makanya tanda daun hana ikhlas halom. Pujut, karena baju luar kalau legap, ilu legap, ikriti legap. Yang dalam tak ikriti. Anda tahu kalian? Sehingga yang sibuk memperbaiki luar, lupa memperbaiki dalam inner beauty sebagai bentuk yang perlu kita perhatikan kisah al-qasas kisah-kisah menjadi pelajaran bagi kita untuk kita pahami karena di dalamnya syarat makna dan pelajaran bagi kita yang kedua yang ketiga Metode yang digunakan Allah subhanahu wa ta'ala Untuk menyampaikan pesan-pesan di dalam Al-Quran Melalui metode al-amthal dalam kajian ulumul Qur'an, al-amthal maknanya perumpamaan-perumpamaan. Maka untuk menyanyi baca Qur'an akan ditemukan berbagai macam perumpamaan al-amthal. Ma, contoh, Masaluhum ka ma'alil ladista'ukadanara perumpamaan dalam surah al-Ankabut ayat 41 Allah memberikan perumpamaan. Makhluk yang kita min dunillahi Allah, kau lihat, kau baita Kata Allah Allah mengumpamakan Perumpamaan orang-orang yang mencari perlindungan selain Allah kau lihat, Dia itu seperti laba-laba lihat, baita Laba-laba yang bikin rumah Laba-laba yang bikin sarang Orang yang minta perlindungan selain Allah Orang yang menyembah selain Allah Nyana umpamakan oleh Allah Lagi-lagi laba-laba pegang umpung Lagi laba-laba bikin sarang Lagi laba-laba pegang rumah Kalau nanti rumah laba-laba Tak bandingkan Supaya gampang Tak bandingkan dengan umpung dulu Umpung laba-laba dengan -laba, umpung Kata Allah Selemah-lemah rumah selemah-lemah sarang sarang laba-laba inna awhana kata selemah-lemah rumah rumah laba-laba Tulu. pura batana jadi tulu. tulai kan pokoknya tulu lah kan yang hanam pun dan yang bau orang kat samping ah burung pipit mengala burung pipit sarangnya tebal agak rumit tebal rumit sulit dikoyak makanya menyerot umpung tulau yup hananjo ji yang pun dulu terhutnya nyata tarik gunung ji yang talau-talau ji yang umpung ji sarang burung pipit dia mampu melindungi dirinya dari panas matahari dari hujan dari dinginnya suasana Kenapa? Karena umpung dulu tebai nau bonggi sehingga hambulut menyatu um akan terdindingi oleh sarangnya. Yang baru dapat pegah dulu. Nekalan tulu, umpung laba-laba. Rumah laba-laba kata Allah selemah-lemah rumah. Rumah laba-laba cepat roboh, cepat rusak mudah dirusak, mudah diroboh. Mudah diruntuhkan. Tinggal memadangannya tak kan? Ha ah, mana? Ah. Kami ha. Yang pula bala-bala mana? Tinggal pun gajarak. Hmm. Maka ji rumah mun wabah, baik ahli motor beko. Rumah tanya yang pula it itulah le motor beko. Baru rubah. Tapi menyo rumah laba-laba. Nyan ya, hana payah hoi motor beko, menyo motor beko, rumah-rumah iba lebih kau. Kenapa? Cepat runtuh, cepat rusak. Orang yang mencari perlindungan selain Allah, dia seperti rumah laba-laba. Rusak. Cepat rusak. Cepat goyah. Cepat stres. Cepat frustasi. Cepat mengeluh. Karena perlindungan selain Allah bercerita tentang orang-orang kafir ini ayat. Cepat mengeluh. di Amerika meskipun teknologi informasi berkembang pesat tapi angka bunuh diri meningkat di Amerika urung kan jarang kan jarang-jarang Amerika yang teknologi yang tanya pakai hebat Amerika tapi kenapa ada di antara orang-orang Amerika angka bunuh diri meningkat kenapa karena mereka jauh dengan Allah mereka jauh dengan agama mereka jauh dengan nilai-nilai spiritualitas. Jepang, negara maju. Angka bunuh diri juga banyak. Orang bagah stres, bagah mengeluh. Maka orang-orang yang minta perlindungan selain Allah mudah mengeluh. Ya Allah banyak na wai tai pinya, banyak ni hanai pinya, banyak kan kacandat. Kalau gaya Hawaii, mengeluh dia. Pujut karena dia hanya bersandar kepada makhluk bersandar kepada pejabat. Pejabat mana dia dah Kena durasi. Dekat pensiun, umur 60 pensiun, tak habis. Anale. Bersandar ke orang kaya. Pada orang kaya yang kasihan. bersandar kepada orang-orang atasan-atasan kita. Apa jabatan? Apa? Apalagi jabatan-jabatan politik. Lo tahu di peloton lainnya, mana Terbatas. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan sampai jangan sampai kehidupan kita mencari perlindungan selain Allah Subhanahu wa taala. Bagah stres, maka jika orang bagah mengeluh. Anak umiat mata. Nyana anak umiat teka, sep hawai berbagai-bagai sedih. Watak sedeng tu yang ya. Tak tre pesedi nam tu ni SMP. Wate SMP mangalu hulam. Apalo SMP am de SMA ju yang mangaji tabah Honda Honda moy gula. Watak SMA. Perle kuliah tang mangaja kuliah ka apa macu ja kuliah nyan bebas tang mong kurung puai kurung saja. Kalau lagi daja gula apo tu ulai pelo bum kam tipe gula mangaja. Kan mengaluh isinya Waktu TK pengen SD, waktu SD pengen SMP, waktu SMP pengen SMA, waktu SMA pengen kuliah, waktu kuliah, waktu kuliah pengen SMA lagi. Rupa di mana SMA, maka masa-masa terindah masa SMA. Yang kena, Waktu kalau nak kerja mengeluh ya Allah, hana kerja ilung. Wadai nak kerja, ya Allah, ngetajai kerja, ekupu buat ya Allah. Nya tahu. Sebelum ada kerja mengeluh Tidak ada kerja Setelah dapat kerja mengeluh Banyak kali kerjaannya Sekalian pertama kahwin mengeluh Ada macam pertama kahwin Dia di hotel dia kahwin Ya Allah Tak lawat dia kau Amu dekan tira aku Itulah is lampu merah mengeluh hana lampu merah be Bi mengeluh be pancaran hai boga lampu merah hana patok ke macam Wat hana lampu merah Wat hana lampu merah Saka tak trip lampu merah. Apa je lampu merah lebih trip daripada lampu hijau? Ya, kan pek nak nanti orang okay? ah, kena. Kamu dah kamu trip lampu hijau daripada lampu merah? Isinya mengeluh. Siapa yang tidak mengeluh? Innal insana khuliqa halu'a idha masaw syarru jazu'a. Idha masaw khairu manu'a. Illal musallim. Orang-orang yang salat. Orang-orang yang mencari perlindungan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka lah orang-orang yang siap tidak mengeluh kepada makhluk ia hanya mengeluh kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai pencipta makhluk. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka ayat Allahus Samad. Allah tempat bergantung. Allah tempat berlindung doa yang selalu kita baca ayat yang sering kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah hanya kepadamu kami menyembah Kepadamu pula kami minta tolong Ya Allah Berarti Tuhannya Allah Kala jempung laba-laba Sebab nak urung udin umpung, laba -labah. Menyembah Allah Minta Kedukun Menyembah Allah Ya lah ke Mbak paranormal Ada mbak para hadirin dalam Lumayan Paranormal dalam ke Mbak dukun dalaki dukun kan enggak ada yang bisa dipercaya ketua ini dukun beranak yang kenya -yang, yang cocok jamaah sekalian yang dimuliakan Allah cari perlindungan Allah sama kenapa karena Allah itu tidak pernah miskin kaya Allah subhanahu wa ta'ala inna allaha ghaniyun Allah kaya kaya tanya karena kagadah kasih yang kaya tanya kaya Allah kon karena kagak dah kasihan ma Allah kasihan ma Allah tanya karena kagak dah bangai kagak dah bangai kau kau Allah maha pintar Allah maha tahu Allah maha hebat Allah maha kaya jabatan Allah sebagai Tuhan tidak akan pernah runtuh kalau seandainya kita tidak beribadah kepadanya, anda mau hubungan makhluk itu. Tanyonyo punya naik puja mu dua ga sangka. Bre menan lah. Laisa Berbeda dengan makhluk. Maka berlindung kepada Allah. Bergantung nya ke manusia pun dah bergantung. Saya ingat dengan satu kisah Israiliyat. Suatu ketika Nabi Sulaiman alaihi salam Nabi Sulaiman alaihi salam lapor ke Allah. Karena Nabi Sulaiman nyokong kaya, urung kaya. Kaya, kaya Bisa menguasai beragam bahasa, bahasa manusia, bahasa jin sampai bahasa dicem, dijem. Nabi Sulaiman. Tapi hendak sembong, hendak membong Idenya bahasa Inggris, aboh jod di bahasa manusia, hanya bahasa Aceh mbum, biraya. Uda adanya kalau kita fungsikan secara sempurna, maka ahli peneliti mengatakan bila kita mengoptimalkan satu otak kita, sungguh kita akan mampu menguasai minimal tujuh belas bahasa. Nyan baru satu persen. Mai tanya pada bahasa kerja tu. apa. Nyan pihak anda gaut mana. Tak nusya lah gaut pah pacu. Nyan menyuruh ada kian cu. Adanya. Belum kita optimalkan kesempurnaan yang Allah berikan. Nabi Sulaiman luar biasa. Sampai tak Ya Allah Nabi kesempatan kepada lon untuk lombri rezeki kepada seluruh makhluk rawan. Nabi Sulaiman? Kisah Israel lihat. Kalau Allah Sulaiman Haee, Haee, Nabi kesempatan ya Allah, Nabi kesempatan le ya Allah. Pergilah Nabi Sulaiman Salam berangkat, lalu bertanya kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu Wa Taala dalam sehari mereka habis makan berapa banyak? Kerja bau dunia, kerja apa macam-macam? Tampet, teruk tak tidak Kerja apa tidak semut, kamu dalam sehari habis makan berapa banyak? Ijawablah tidak om. Dalam sehari, wahai Nabi Allah, aku menghabiskan makanan sebiji gandum. Tiura sebiji gandum. Gain tali Nabi Sulaiman, Tabah sidam, sebiji gandum, sebiji gandum, sebiji gandum. Lihat kebi, lusa ya cek. Patah kecek, ya Nabi Sulaiman, rupajina sidam, hanam, behi, pajaw, sebiji gandum. Tikhan, ni pajaw, tikhan. Tikhan, ni pajaw. Hai hey, semut Kemarin kamu mengatakan bahawa Dalam sehari kamu mampu menghabiskan Makan sebiji gandum Tapi ini kok setengahnya kamu makan Berarti tidak habis setengah lagi <tuh -tuh> Wahai Nabi Allah Memang sebenarnya dalam sehari Kami habis makan sebiji gandum Tapi itu Allah yang kasih Allah yang yuk tapi hari ini kemarin kami makan hanya setengah gandum. Kenapa? Saya simpan setengahnya lagi untuk esoknya. Saya khawatir engkau tidak akan mampu memberikan kami makan esok harinya. Kalau Allah pasti ada jaminan kami dapat makan besok. Tapi kalau engkau yang kasih belum tentu ada jaminan dapat makan besok. Yang kalian ilmu manajemen tidak. Alai payah kuliah, alai bau ni maljid tentang jurusan bisnis manajemen luar biasa. Kaji tanya om nyonya anu, nyan payah dapur nyonya ilmu si dia omnya. Nya, dia kau SMA, akai kena. Dia kau lam sebuli on empat pek jajan leher tu ribe. Nyan leher tu ribe atau kau? Inan minyak Honda, inan somai, inan bakso, inan makanan makanan. Menyapu LKS buku-buku, Nya baru buka balung. Kelola apa Itu mengajarkan anak memanage uangnya. Nya menyabih tanggai 20 ke apa? Home kurusan rawa Mengajarkan anak manajemen keuangan. Mam yang tiurah dah juk. 20 ribu yang pak. Tengah 20 ribu. Tengah 20 ribu. Sulit anak akan mendapatkan mampu mengelola keuangannya. Ini yang pernah. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak mentang bergantung ke Allah Yang tidak Lantas kita manusia Pujud kadang-kadang Lebih cadang tidak daripada tanya Inilah manusia Banyak yang jahula kata Allah Jahil Mereka jahilnya kan hanya sekedar bangai Pukul Nama saja haji pukul Ada dah pegah tiga Mentang ke Tengah dah pegah halam mentang gasot. Lusa dah pegah halam mentang gasot. Minggu ko lagi gasot. Tambeh-tambeh lagi gasot. Nyan pukok ko Jahil. Jahulah. Kan bangai urung bangai je dapat obat nyau urung-urung pukonyo yang bermasalah. Jamaah sekalian yang berbahagia, sebab itu al-amsal dalam al-Qur'an banyak perumpamaan-perumpamaan sehingga dalam kehidupan kita juga banyak perumpamaan-perumpamaan yang digunakan untuk memberikan makna dan pelajaran contoh guru Aceh mesti lupa apa hanya kata berlagai bau yang perumpamaan al amsal kata berlagai bau pun masuk bau semua bermanfaat ba hijau tak pakai ba hijau tak pakai tapi hijau tak pakai u hijau tak iya u hijau tak pakai On u je dah pakai, puree u je dah pakai. Sampai buat utom u je dah pakai. Kepo, kelutong, gampong leong. Pakai untuk top tepung. Semua bermanfaat. Gadanyo belagai ba'u, nyan perumpamaan al-amsal gitu. Le lah. Awak ado ke gata-gatanyo mandum, bek lagai boh perendang Ya. Yeah. Tah bawah perendang, bawah perendang ya. Perumpamaan al-amsal, bawah perendangnya bulat, bawah lagi bawah pun. Ilua laga mirah indah luar biasa. Sang tata wata tata kalon dari luar sep mangat asoi dalam. Hamp taplah wata tata Kalau Kala ke asoi dalam. Kiyang hanyi mubaya. Ilua oh masya Allah. Di dalam innalillah lillah. dalam. Bek lagi buah perendang Luar mendonggot Dalam Bro Lumayan lagi buah Walaupun kurang pah luar Tu cop tu ada damat Atau luar biasa Wadah gendang mengat Yang mati-mati hujan pandai mangan Wadah gendang mangan Indah luar biasa Nikmat luar biasa Hujud Karena merupakan bagian daripada perumpamaan-perumpamaan yang gebi le uru-uru ngaceh le masyarakat kita. Nah cik ke lom katanya baik lagi buta nah. Nah buta Ijih kan buta. Cuma ke umpamakan lagi buta do. Po mana buta do bangai. Kada pegah sampai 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 sampai. Hai tamong tamong. Gebuh lah nan buta doa. Dan beragam macam perumpamaan-perumpamaan yang lain yang isinya adalah untuk memberikan pelajaran syarat makna dan kandungan di dalamnya. Sebab itu jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Inilah di antara sebab Inilah di antara sebab Kenapa Al-Quran memiliki daya tarik Untuk terus dikaji Untuk terus diteliti Untuk terus dipahami Di antaranya Karena Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala Menggunakan ragam dan variasi metode Untuk menyampaikan pesan-pesannya di dalam Al-Quran Bisa saja bentuknya Al-Hiwar Bisa saja bentuknya kisah Al-Qasas Bisa saja bentuknya Al-Amthal Bahkan lebih jauh Bisa saja bentuknya Uswah Bisa saja bentuknya Bashirah wa Nazira Berita gembira, berita takut Cara Allah memberikan Pelajaran kepada kita Sehingga dikenal dalam dunia pendidikan dengan istilah Reward and punishment Bashirah wah nazira ada berita gembira siapa beribadah dapat syurga ada berita takut siapa yang enggan beribadah dapat neraka cara Allah memberikan pelajaran sehingga al-Quran semakin dibaca semakin berkesan semakin didalami semakin menambah ilmu kita mudah-mudahan ada manfaatnya mudah-mudahan memberikan wawasan pencerahan kepada semua amin ya rabbal alamin lebih kurang mohon maaf Subhanakallah wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh